yüreklere korku salan ben. Düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Şimdi de geri aldım. Ana! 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 Hatırladın mı? Hatırlamadın. Hatırlama. Baban gibi acıdan taşa dönme. Burada ananın canını aldığım gün, ölene kadar seninle konuşmayacağım dediydin. Öyle de oldu. Bir tek kelime bile etmedin. Belki Yüce Tengri duydu andını. Aldı aklını, kesti sesini. Verdi cezamı. Belki ceza değil de ödül verdi bana. Kimseye diyemediklerimi demem için usunu da sesini de almış bir tegin verdi bana. Soluma bakarım. Oğlum Temur'u görürüm. Kılıç kuşanmıştır. Kan dökmüştür. Düşman kaçırmıştır. Ganimet almıştır. Ama ona içimi dökemem. Sağıma bakarım. Oğlum Kaya'yı görürüm. Kalem kuşanmıştır. Kan dökmeden il almıştır. İpek yolundan servet edinmiştir. Dolama çipleri düz bağlamıştır. Ama ona da içimi dökemem. Yüreğime bakarım. Seni görürüm. Kan da dökmedin. Boyun da yedirmedin, diz de çöktürmedin. Allah'a bir yararın da olmadı. Ama Han'a çok yararın oldu. Han olduğu için yalnız olan Alpago Han'a çok yararın oldu. Her derdimi sana dedim. Rahatladım. Şimdi bile. Ananın acısını yüreğimde taşıdığımı bir sana söylerim. Bundan böyle bir tek Han'a değil, Gökhanlığına da faydan olacak. Kandaşımın kızı sana gelin, bana rehin olacak. Tek evladı sarayımızda olduğu sürece Balamir baş kaldıramayacak. Bu yüzden veririm seni. Gökhanlığı bölünmesin diye. Anlar mısın?
benim işime gelir. Bir ses etsen. Bir kere sesini duysam. Şu karşı dağları yıktırır. Şu sessiz ırmağı kuruturdu. Bir ses